Tu savais que les serpents entendent avec leurs mâchoires? Eh oui, ces reptiles n'ont pas d'oreilles externes comme nous. Mais alors, comment font-ils? Ils ressentent les vibrations du sol grâce à leur mâchoire inférieure, qui est directement reliée à leur oreille interne. Quand un animal marche ou fait du bruit, le serpent écoute en sentant les ondes vibrer dans son crâne. C'est comme s'il voyait le monde à travers le son. Impressionnant, non? Alors, la prochaine fois que tu vois un serpent immobile, sache qu'il t'entend sans t'écouter.